Somos Watches GMT y hoy os queremos enseñar este Jaeger LeCoultre. Es el modelo Master Compressor World en acero del año 2010. Tiene un tamaño de 46 milímetros y el reloj está en perfecto estado. Lo entregamos con caja, libritos, papeles y un año de garantía. Trabajamos con envíos 24 horas a toda España y recordad que podéis ver todos nuestros relojes en watchesgmt.com y podéis seguir en contacto con nosotros a través de Instagram y Facebook.